antara tiga doa yang diaminkan oleh Rasulullah SAW ialah syari'atun, malaikat Jibril sebut itu binasalah atau celakalah seorang hamba itu apabila dia melalui bulan Ramadan dan tidak mendapat keampunan langsung setelah keluar dari bulan Ramadan. Siapa golongan itu? Kala Rasulullah SAW, man qama Ramadan, siapa yang menghidupkan bulan Ramadan dengan qiyamul lail, salat tarawih, yang maulid, yang baca Al-Quran, tilawatul Quran dan sebagainya. Lagi satu riwayat, man shoma Ramadan, siapa yang berpuasa di bulan Ramadan imanan wa ihtisaban, dengan iman dan mengharapkan pahala daripada Allah. Mengharapkan pahala ini untuk redha Allah. Mengharapkan pahala ini bukan untuk pahala semata-mata, tapi untuk redha Allah melalui dengan akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Man qama atau man shama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Siapa yang menghidupkan bulan Ramadan, sebagian riwayat siapa yang puasa di bulan Ramadan dengan penuh keimanan, dengan keimanan tidak mensyirikkan Allah, semuanya datang daripada Allah, dan mengharapkan keridhaan Allah dengan mengharapkan ganjaran pahala daripada Allah, yakni syurga, itu ganjaran yang sebaik-baiknya, maka diampuni segala dosa-dosanya yang telah lalu. Ada yang menyandarkan ini hadis, ada yang menyandarkan ulama mufassir hadis, illa arba'ah, kecuali 4 golongan ini. Siapa 4 golongan ini? Yang pertama, yang derhaka kepada kedua ibu bapanya. Siapa yang lagi ada 2 ibu bapanya ini, siapa yang kurang ajar, kurang adab, kurang sopan sama ibu bapa, pergi cium minta ampun dan maaf kepada ibu dan bapa kamu. Karena mereka itu, kamu seperti kata Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad rahimahullah ta'ala, pergilah kamu ke seluruh pelosok penjuru dunia, mencari wali-wali kutub seperti Syekh Abdul Qadir Al-Jailani contohnya. Minta doa daripada mereka, tidak akan diijabahkan oleh Allah jikalau kamu anak durhaka. Ibu dan bapa kamu tidak redha kepada kamu, guru-guru kamu tidak redha kepada kamu. Yang pertama, anak durhaka. Yang kedua, mudbinul khamar, orang yang kecanduan minum khamar, alkohol. Di sini panggil apa? Bir. Minuman keras. Ya, minuman keras. Kalau bir enggak kayak enggak kena gitu loh bahasa segini ya. Minuman keras itu. Minuman keras. Ya, ada yang belajar ngomongnya belajar ma'rifat, tetapi bukannya dengan minuman keras. Ada enggak? Ada kan? Ngawur tuh. Ngawur. Itu syariat dia bilang kulit kita hakikat daging isi. Ada kita lihat orang yang jalan dengan isi tanpa kulit. Ada orang manusia biasa? Enggak ada. Yang adanya penanggal syaitan. Inilah syaitan. Jadi syariat dengan tariqat. Tariqat ini maksudnya bukan bai'at tariqah, tetapi tariqat ini dengan berselawat, mengikut akhlak Nabi SAW. Tariqatul Muhammadiyah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mudminul khamar, kala Rasulullah SAW, mudminul khamar al-mat laqiyallah ka'abid wathan. Siapa yang kecanduan minum khamar, mereka mati, mereka bertemu Allah seperti seorang penyembah berhala, walaupun mereka mengucapkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini orang yang tidak diampuni. Yang ketiga, orang yang memutuskan silaturahim. Dengar di sini baik-baik ya, saudara-saudara. Ada saudari ya? Ada. Saudara-saudara, saudari-saudari sekalian, memutuskan silaturahim bukan dengan kalam sahaja, tetapi dengan perbuatan. Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam satu majlis sedang berdoa, tiba-tiba malaikat Jibril turun. Kemudian malaikat Jibril bilang, "Ya Rasulullah, Allah tidak mengabulkan doamu kerana di dalam majlismu ini ada orang yang memutuskan silaturahim." Lantas Nabi bertanya,
Siapa yang tadi telah memutuskan silaturahim, bangun seorang sahabat, bangkit seorang sahabat dan menyatakan, ana ya Rasulullah, apa yang telah kamu lakukan? Aku tadi sama tanterku sebelum datang ke majelis ini ada sedikit perselisihan dan kami berpisah begitu tanpa meminta maaf, tanpa berbaik-baik kembali. Berpisah begitu macam udah begitu. Itu dikira pemutus silaturahim. Jadi bangkit lantas sahabat itu radhiyallahu anhu pergi ke makcik tanternya itu, minta ampun, minta maaf, kemudian kembali. Nabi doa, malaikat Jibril alaihissalam turun dan bilang, Allah mengabulkan doa itu kerana silaturahim. Jadi hati-hati, silaturahim ini sangat penting. Siapa ar-rahim? Allah. Dalam satu hadis qudsi ada menyebut, maksud hadis qudsi ini, ar-rahim ini namaku, antara bahagian daripada namaku. Siapa yang memutuskan sebahagian namaku, dia telah memutuskan hubungannya dengan aku. Hati-hati. Dan yang terakhir, yang keempat, musyahid. Musyahid ini apa? Orang yang talam dua muka. Kalau orang Melayu bilang talam dua muka. Di sini dia ngomong, si Porjo ini bilang kamu kayak gini. Aku nggak terima. Dia pergi kepada si Porjo, dia bilang, si Joko bilang kamu kayak ini, aku nggak terima. Mengadu domba. La yadkhulul jannah man ghadat, tidak akan sekali-kali dimasukkan ke dalam syurga orang yang mengadu domba, orang yang menggunjing, dan orang yang sudah bermaafan tapi masih simpan di dalam dada. Mungkin di kepala enggak bisa dikeluarkan, masih ingat kesalahan, tetapi di dalam dada, fa'fu anhum wasfah. Allah bilang dalam Al-Quran Al-Karim, berilah kemaafan dan bersalaman, maksudnya itu lupakan. Ya, jadi empat golongan ini tidak diampuni dosanya dan mereka adalah celaka, secelaka-celakanya manusia di bulan Ramadan. Itu diaminkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, durhaka kepada ibu bapa, yang kedua, peminum khamar, yang ketiga, pemutus silaturahim, dan yang keempat, orang apa tadi yang keempat? Bermuka dua. Nah, domba. Itu. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Mudah-mudahan Ramadan pasti akan kembali kerana Dajjal belum datang, matahari belum terbit daripada barat, belum tenggelam daripada timur. Pasti Ramadan akan datang, tetapi kita belum pasti akan bertemu Ramadan. Mudah-mudahan jikalau kita tidak bertemu Ramadan yang akan datang, Ramadan ini menjadi Ramadan yang terbaik. Dan mudah-mudahan dengan asbab saya yang banyak dosa. Aku lu qauli hadza wa sallallahu alaihi wa sallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.